En mi carácter de oficial de justicia, representando al Juzgado Civil número 54, Secretaría Única a cargo del doctor Peláez, por ante los autos y vistos de la resolución que ordena el presente mandato, me constituyo frente a esta finca, cita en el pasaje Rivarola número 4221 de la capital federal, a efectos de intimar a los ocupantes de la misma para que procedan a desalojar el inmueble por su propia voluntad y a entregar el mismo desocupado. Caso contrario, de acuerdo a lo resuelto en la causa número 72.903 del corriente año, se procederá al uso de la fuerza pública. 1, 2, 3, 4, división básica. Habiendo sido apercibidos, a partir de este momento tienen 3 minutos para desalojar el inmueble. Es una cosa impresionante. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone dice che il più bel giorno con me. Mamma, son tanto felice perché mamma, perché la mia canzone è buona. Tu non sarai più sola quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. ¿Qué pasa? ¿No te parece que está un poquito alta la mierda esa? Ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Sento la mano tua stanca, cerca i miei riccioli, sento la voce ti manca, la ninna nanna dal blu, oggi la testa tua bianca, io voglio stringere le la mia canzone vola, mamma, sarai con me, tu non sarai più sola, quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, che ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. Sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non si usano più.
e per la vita non ti lascio mai più. Mamma. ¿Y qué vamos a hacer, boludo? Y le tiramos 200, 300 manos, ¿qué tal? ¿Cuál es el problema? Que alguien, ¿no? ¿Cómo va a ser? ¿A quién? Un sereno te lo compran ellos. No, no puedes. Tiene que ser alguien de confianza. ¿Y a quién tenés en mente? A Ricardo, Ricardo, ¿qué Ricardo? el nieto de la Coca. ¿La Coca tiene nieto? Yo como una estúpida te ofrezco mi casa y mira cómo me lo agradeces. Todo el día tirado como un parásito. Al final tenía razón tu madre. Sos una atorrante y un holgazán. Sí, Sí, sí. ¿Cuándo compró el viejo? Dale. Bueno, le agradezco. La verdad, Gracias. no sé. Hasta luego. Es invendible. Bárbaro. Igual Listo, hasta que gracias, salga ¿eh? la sucesión. Tengo el teléfono. a tu edad, el abuelo ya era todo un hombre. Tenía su casa, estaba casado, tenía trabajo Pero entonces eran otros tiempos, claro. O se trabajaba o se estudiaba, una de dos. Pero abandonar los estudios como vos, eso no se hace, hijo. Si por lo menos tomaras ejemplo de tu hermano. Teléfono. Ajá. Hola, Ricardo. Clara. Clara Alvarado. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Sí, mira, te llamaba por lo siguiente. Tengo una propuesta para hacerte. ¿Qué más? ¿Permiso? Bueno, la verdad es que es impresionante, ¿eh? No puedo creer cómo vive esta gente. Mirá lo que es un asco. No se puede creer. ¿Te vas a bancar un par de días así? ¿Eh? Está todo bien. Yo igual te voy a mandar a alguien para que limpie. Igual yo voy a dar una barridita, ¿eh? No te preocupes. Che, está bárbara, ¿eh? Bueno, a ver. Che, ¿quién vivía antes acá? Ricardo, mira, esta se salvó porque está empotrada, ¿sí, no? Bueno, ahí tenés comida como para un par de semanas. ¿Sabes que me olvidé de comprar velas? ¿Vos comprás? Sí, ¿Sí? sí. Bueno, el tema del gas y de la luz lo estamos solucionando. Calculo que en un par de días vas a tener. Bárbaro. ¿Sí? ¿Cómo vas en la facultad? ¿Ya te recibís? No, falta un poquito. Sí. Añito y medio más o menos. Ah, bueno, espero que te arregles bien, che. Está bien. Teléfono por ahora no vamos a poner, pero bueno. Está bien, igual me lo voy a pasar estudiando. Bueno, esto es lo más importante. Son los 5 mandamientos. ¿Sabes lo que es un mandamiento? Una vaga idea. Bueno, son 5 razones por las cuales yo te puedo echar a patadas de acá. ¿Eh? Está bien. No quilombo, no drogas, no música fuerte, No, nada chicas que ver. con discreción y no metes a nadie, absolutamente a nadie acá adentro. Quédate ¿Sí? tranquila, está todo Bueno, repetilos. bien. Hace falta que repita. No, en serio. No, todo bien, ¿eh? ¿Sí? Sí, quédate tranqui. Acá están las llaves. Bueno, las Ahí tenés mi llaves. teléfono, cualquier cosa me llamás. Chao, ¿Eh? René. Bueno, suerte. Gracias, Clara. Nos vemos. Hasta luego. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there, but can you still recall the time we cried? Break on through to the other side. Break on through to the other side.
¿Hay nadie? Hola. Hola. Sí, ¿qué tal está el pollo? ¿Quién habla? ¿Qué tal, señora? ¿Cómo le va? Le habla Ricardo, no sé si se acuerda de mí. No, no me puedo estar acordando de todos, querido. ¿Está el pollo? No, no está, ni tengo la menor idea de dónde puede estar. Hace una semana que no viene, ni tengo ninguna noticia de él. ¿Le puedo dejar una dirección? Bueno, espera un momentito. Voy a buscar algo para anotar. Flaco, ¿no te sobra una moneda que me puedas bancar para el bondi? Yo no te estaba diciendo que no te la voy a dar, pero necesito un poco más de tiempo. Bancame un poco más. Nosotros el laburo ya lo hicimos, ¿eh? Pero nadie dice nada de ustedes. Yo sé que el laburo lo hicieron bien, 10 puntos. Pero acá el problema es un tema de movimiento de guita, ¿entendés? Es como si fuera una rueda financiera. La guita se mueve en masa, ¿entendés? Pasa que vos venís a mí, me pedís la guita, porque yo soy la punta del ovillo. Y vos tenés que entender esto, la rueda financiera. Acá me toca que me estoy meando. ¿Qué pasa, pollo? ¿Qué vas a hacer? ¿Qué me estás tomando de boludo vos? ¿De qué rueda me hablas? Pero ya te lo expliqué. Te lo expliqué. Yo lo único que entendí de la rueda es de la bicicleta que me estás haciendo. No, ¿qué bicicleta, pollo? Si vos me conocés a mí, yo no te voy a decir una cosa por otra. Si querés, llévate algo mío, para que te quedes más tranquilo. ¿Querés llevarte la campera? Te doy la campera y... No. Yo quiero lo que es mío. Nada más. Lo vas a tener. ¿Cuándo? En un par de días. Dame un par de días. Cuídame uno. Llévate el paquete. Con uno solo me alcanza. Un par de días, dijiste. Un par de días vuelvo. Par son 2, ¿eh? Ni 1 ni 3. Hey, nena, ¿cómo te va, mujer? Aquí ando intentando pasar, aunque a veces, nena, no es nada fácil. Dale, nena, tenés que ir al colegio. ¡Ya va! Bueno, movete. Victoria, quédese quieto.
Buenas. Hola. ¿Qué tal? ¿Velas tenés? Sí. ¿Cuántas necesitas? 5 paquetes. 5 paquetes de vela. 3,50. ¿Necesitas algo más? Comida para llevar tenés. Acá no, pero acá al lado tenés una roticería muy buena. Bárbaro. ¿De vuelto? Gracias. Chao. Ya voy. ¿Cuánto está el filete de merluza? 3,50. Tenés para elegir, ¿eh? Sí. ¿El pollo a la española qué tal está? 3,50. Bueno. ¿Tenés pollo? Sí, quiero filé. ¿Filé? ¿Qué pasa? ¿No está bueno el filé? No, están muy ricos. Pero te digo, las tortillas espectaculares, ¿eh? Son las últimas que me quedan. Está, pero yo quiero filé. Bueno, marcha en filé entonces. No, dame tortilla a la española mejor. Vos que haces el vivo porque yo soy una mujer. Ya te voy a hacer romper el culo bien con mis hijos, ya vos. No, no me voy a... No, querido. Vos tenés que cumplir con las órdenes de la casa, carajo. Mocoso de mierda, sinvergüenza. Ya hay mucha gente acá, ¿eh? ¿Qué querés que haga, boludo? Saca a alguien, boludo. ¿Cómo que querés que haga? ¿Dónde está Pablo? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa qué, boludo? ¿Para qué lo buscás, forro? ¿Para qué lo busco? ¿Qué sos secretario vos, boludo? Que me preguntás. Decime dónde está, dale. Claro, loco. Ah, sí, cabeza. Bien, todo bien. Vení, loco, me estoy echando un cago. ¡La policía! Ah, ¿sos vos, turrón? Dale, ¿qué haces? ¿Y fuiste allá, loco? Sí, fue. ¿Y qué pasó con eso? Nada, loco, la guita no está. Este me está tirando una de papo, no lo puedo Ponele creer. las pilas, loco, al chabón. ¿Eh? Ponele las pilas al chabón, loco. Y bueno. Bueno, aguantá que ya salgo y hablamos, loco. Bueno, dale. ¿Qué guita, boludo? La hizo tu vieja anoche, boludo. Dale, pelotudo, te digo en serio. La de Omar. ¿Qué, todavía no cobramos eso? ¿Qué haces, pollo? Aguantá, poná. Dale, cabeza. ¿Y esta? ¿Quién es? Catalina, boludo. ¿Qué Catalina? ¿De Luis? Catalina, zapato, la mina que me volteé el otro día. ¿Te acuerdas? ¿Te conté? Pero sí, boludo, lo que pasa es que vos no escuchás. ¿Cata? Pará, boludo. Eres el pollo. ¿Qué carajo me importa? Ella es Cata. ¿Qué hace Catalina acá? Nada, ¿qué va a hacer? No tenía dónde parar, le dije que se venga. ¿Qué somos? ¿La beneficencia, boludo? ¿Nosotros? Pará, loco, ¿qué te pasa? Supongo que va a poner plata. ¿O la vas a poner vos por ello? No, Ponela loco, a el ella. negro Pablo me dijo que está todo bien. El negro Pablo te dijo que está todo bien, yo te digo que está todo mal. ¿Y quién sos? ¿El guacho barón de la casa, sos? El mismo, loco. Y esta pendeja de acá vuela. Pará, loco, no te sorprendes, pará. Andate, No me vos. voy. Pará, ¿qué haces? Boludo, negro puto de cara, negro de mierda. La concha de tu Negro de Pará, ¿qué pasa? ¿Qué pasa, pollo? Pará, pollo. Culo de mierda. ¿Vos te pensás que sos? ¿Qué? Para decir quién está y quién no. Es raro que me va a matar, loco. Pará, loco. Vos sos nuevo en el barrio, ¿no? Sí. ¿Qué te pasa? ¿Vos? No, yo no. Yo vivo ahí cerca de tu casa. ¿Cómo cerca de mí? ¿Cómo sabes que vivís cerca de mi casa vos? Porque te vi hoy a la tarde que me espiabas. ¿Qué? No, flaca, vos estás re loca. No, Sos medio fantasiosa vos, ¿puede ser? no. Bueno, ¿Vivís yo no. solo? Sí. Y ahora quiero invitar a un amigo para que venga a vivir conmigo. ¿Vos vivís sola? No. ¿Vivís con amigas? Sí, hay algunas amigas.
¿Ah, sí? Sí. ¿Y qué onda? ¿Dónde está la conga acá? ¿Qué conga? ¿Qué es conga? Yo digo el descontrol, así. Me estoy yendo me estás aplastando contra la pared. Bueno, perdón. Perdón. ¿Dónde está? ¿Vos querés conga? Sí. Acá hay conga por todos lados. ¿Ah, sí? Sí. Ah, entonces viene al lugar indicado. Sí. Porque, Puede ser. nada, tenía ganas de, por ahí si tenés ganas, de venir a casa, así, a hacer alguna cosa. Correte más. ¿Por qué me estás poniendo No, contra bueno, la pared? perdón, está bien, está bien. De hacer algo ahí en casa con tus amigas y mis amigos. ¿Qué es así como vos, tu amigo? ¿Cómo soy yo? Así como mantequita. Pará, pollo, quédate tranquilo, quédate en el molde, loco. No chamullar acá, tranqui. Loco, ¿qué es lo que pasa? ¿Por qué tanto bondi adentro? Pues me tiene podrido, loco, este pendejo. Ya están todo el día bardeando, Pero descontrolado. por eso casi lo matás a trompada ahí adentro al guacho, loco. Dejate joder, no te pongas en fleco, loco. Yo me pongo en fleco. Y si estamos ranchando así, ¿cuál es la casa del pollo al final? ¿Y qué querés? Estamos acá bardeados, loco, hace 4 meses que nadie pone una moneda. Nadie se hace cargo de nada. Me toca hacer cargo de todo yo, loco. ¿Cómo es la Está todo bien, historia? pollo, está todo bien, pero acá ranchamos así. Y vos sabés bien que ranchamos así. Pero loco. así no era, loco, Y bueno, cuando pero vinimos, si a vos ¿no? no te gusta ranchar así acá conmigo y con la gente, ya sabés lo que tenés que hacer, loco. Me extraña de vos. Anda, Doque. ¿Quién anda ahí? y a la totalidad de los futbolistas del club, en una causa en la que se investiga la presunta extorsión al plantel por parte de Barra Bravas. Recordemos que a principios de agosto pasado un grupo de hinchas se presentaron en Casa Amarilla y habrían pedido dinero a los futbolistas para poder viajar a Japón y presenciar la final de la Copa Intercontinental. Vamos a ver si pasamos el tiempo. Con algunas lluvias y tormentas en el centro y norte del litoral, y el centro del país es despejado con temporales aumentos de nubosidad. Sergio.
¿Sos vos? Sí, soy yo. ¿Qué haces levantada? Ay, escuché ruidos y me asusté. Vos ya viste, soy yo. Anda a dormir nomás, dale. ¿Te pensás quedar? No sé todavía. ¿Qué buscas? Sí. Las pastillas. Anda a dormir, mamá. ¿No las viste vos? Unas pastillitas rosas que las había dejado por acá. No puede ser que no estén. ¿Para qué querés esas pastillas de mierda? Andá, descansá y dormí sola. ¿Te das cuenta que si vos me pones nerviosa yo no puedo dormir? Terminala, dale, anda a dormir. Mirá, Sergio, por favor, no me trates como si yo fuera una loca. ¿Me entendiste? Porque vos tenés la culpa. Vos me despertaste. Vos me asustaste. Entras a tu propia casa como si fueras un ladrón. Sergio. ¿Qué hacen, hijo de puta? ¡Eh! ¡Eh! ¡Ah! ¡Hijo de puta! Hola, si puede ser que me estén golpeando la pared de mi casa. No, no, querido, deben ser los negros de acá a la vuelta. ¿Cómo los negros de acá a la vuelta? Los del otro lado de la manzana, pibe. ¿Quién es? Ah, ¿qué tal, señor? Soy el vecino de acá a la vuelta, yo. Yo soy Peralta. Mayor gusto. ¿Qué tal, amigos? ¿Qué tal? Buenas noches. Bien, mire, me parece que me está picando la pared, que está clavando algo, señor. ¿Dónde? No sé, me parece que es un poquito tarde para andar clavando cosas, ¿no? Nosotros estamos todos durmiendo ya. ¿Está seguro, señor? ¿Qué es lo que piensa? ¿Que estamos mintiendo, Porteñito? Cállese, mi hija. Usted siga descansando, mi hija. Nosotros somos toda gente pacífica, trabajadora, que estamos acá luchando. Está bien, por ahí alguien esté picando algo y no se da cuenta, ¿vio? No, nosotros no tiramos abajo las paredes. Nosotros tenemos tendencia a construir todas las paredes. Lo que pasa es que donde ustedes se mudaron es una casa que está engualichada, amigo. Tómele para su consejo lo que le voy a decir, pero están pasando cosas muy raras ahí. Por eso es que se fueron los antiguos inquilinos, amigo. Yo tenía pensado que lo había rajado la policía. Pero el julepe que tenían también, ¿eh? ¡Esa tarjeta de mierda! ¡Ah! Dale, Coca, por favor, Coca. Flaco, ¿no te sobra una moneda para el bondi? ¡Chino! ¡Chino! ¡Salió un cachito! ¡Soy el de la vela, che! Necesito que me des una mano, Chino. No hay más velas, te acabaron las velas. ¡Chino de mierda! ¡Vení! Oficial, oficial. Tengo un problema acá a 2 cuadras de mi casa. Me están tirando la pared abajo. Me están tirando la pared abajo de mi casa, en la medianera. Documento de identidad. Hola, muchachos. ¿Qué tal?
Necesitaría un segundito, una cosa. Pará. No, que... Pará. Flaco, ¿no querés ganarte unos pesos? Loco, fíjate bien lo que me vas a decir porque te puedo llegar a cagar a trompa. Dale. Vamos, por acá. ¿Ya? Que ladre, boludo. Vamos, ¡dale! ¡Vamos! Vamos, Sebi. Acá, che. Dale. ¿Dónde? Para acá. Vamos. Dale. Esto no será para Telenoche Investiga, ¿no? ¿Qué telenoche? Dale, que ladre, loco. Vamos. Dale. Vamos. Dale. Dale, loco, dale. ¿Qué ladre, loco? ¿Qué querés, boludo? Si no ladra, ¿qué querés que haga? Dale, ladra. ¡Ah! Mirá, se ponen a coger, loco. ¿Y qué querés, Ladrá, boludo? ladrá. Va, dale. Ahí, ladrá. Acá, ladrá. Dale, ladrá. Dale, loco, dale. Vení. ¡Ah! ¡Tenemos perro! Dale, loco, dale. ¡Tenemos perros, ¡Ah! Están cogiendo, loco, acá, no cojas, loco. Ladrá, acá, ladrá. Dale. Pará. Shh. ¿Qué es eso? No sé, ¡Se tienen que ir ya! ¿Por qué? Porque nosotros somos los dueños de esta casa desde hace mucho tiempo ya. Somos almas en pena y cuando somos perturbadas podemos hacer cosas sumamente desagradables, amigo. ¿Peralta? ¿Me reconoció? ¿Estás inseguro? Vamos a hacerlo cagar. No, el hombre tiene que entrar en razonamiento. Con un palo le va a entrar más rápido. Bueno, me tendría que ir yendo, ¿eh? ¿Los perros? Pará. ¿Dónde están los perros? Pará. Pará, loco, a las 2 de la mañana vas a Sí, volver loco, con si no perros. la gente se preocupa. El tema de la guita quiero arreglar, ¿eh? El tema de la guita. ¿Qué hacemos, boludo? Espera. Vení, alumbrame, boludo. Toma, boludo. Paga todo. Ricardito. Pollo. ¿Qué haces? ¿Qué haces, papá? Qué lindo, negrito. ¿Cómo andas, eh? Normal que viniste, boludo. ¿Todo bien? ¿Qué son estos perros, loco, acá?
Escúchame, me vine con un amigo. Está todo bien, está todo bien. El chique, no te jode, ¿no? No, ¿cómo no? Bien, ¿vos? Bien. Qué bien, pibe. ¿Y qué andas haciendo? ¿Cómo pegaste esta casa, loco? Lo que pasa es que ando con algunos problemas. ¿Qué tal? ¿Qué pasa, Chi? Hola. El chiqui, loco. Hola. ¿Qué tal? Chico. ¿Qué haces? ¿Y esta casa? Shh. Ese es mi silla. Ese ponele ahí al lado de tu equipo. ¿Qué mierda pasa acá? Hola, vecino. ¿Qué vecino? ¡Las pelotas, vecino! ¿Qué haces? Tranquilo. ¿Por qué grita? Tranquilo. Tranquilo, un carajo. ¿Qué estás haciendo? Estás metiendo toda mi casa. Vamos a hablar sin levantar la boca, acá ya somos muchos. Vamos a hablar como gente civilizada. Por vecino. supuesto, hay que entender. ¿Qué habla? Hay que hablar un carajo hablar. ¿Qué hay que hablar acá? No hay que hablar nada. El hombre tiene que entender. ¿Eh? El hombre tiene que entender. Por supuesto. ¿Verdad? Tiene que entender. Tiene que hablar así. Acá ya hay demasiado mucho para mucho poco. Vamos a desarrollar toda nuestra ¿O no? tendencia para compartir. ¿O acaso eso es mentira, todo lo que hay acá? Mire, yo le voy a decir una cosa. Usted se está metiendo en mi casa ilegalmente. Tengo un hermano que es abogado y lo va a meter presos a todos ustedes. Lo va a meter presos en mi casa. Lo va a meter presos a todos juntos. No, si esto entran y salen, boludo. ¿Sabes cómo son estos bolitas? ¿Qué dijiste vos? ¿Qué dije de qué? ¿A ¿Qué? qué dijiste, bolita? No, entendiste mal, que me pican las bolitas. ¿Eh? Nosotros somos argentinos. Pará. ¿Qué dije de qué? Pará, no, desviemos del tema de la conversación. Pará. Acá el tema es otro. No. Vos no entendés. Nosotros teníamos toda nuestra buena voluntad. Inclusive pensábamos dejarle la parte de abajo. Pensábamos para ustedes. Pero el señor nos faltó el respeto a nosotros. Nosotros no somos ningún bolita, ¿verdad? Desde luego. Nosotros somos de Salta. Está todo bien, está bien. Pará. Yo tengo un primo que es chaqueño. ¿Qué quiere decir eso? ¿Somos todos la misma mierda? Es un chaqueño, pero que vive en Salta. ¿Está bien? Somos todos argentinos. Está bien. Somos todos argentinos. Dialoguemos como argentinos. Te pido perdón. Te pido perdón. De una vez por todas. No más vale, está todo bien con los salteños. Soy de Salta y hago falta. Pero eso sí, todavía me pican la bolita. Dale, Socollera, metele, que le salto todo su chocolate maricón de mierda y fue una gran puta. Nosotros te vamos a enseñar a respetar. Enseñale por su respeto. Amigo, Ahí en su... decile que lo suelte. Muchachos. Tranquilo. Suelten, déjenle ya.